Pensa, sì, pensa. La sa portà via. Stamatina xe ancora qua. Ah, sì, sì, sì. Sempre qua che no riva a Montecitorio a purinare, na roba del genere.